Esto es un sonido de fe. Salmo 33:3. Cantadle cántico nuevo, hacedlo bien, tañendo con júbilo. El salmista continúa profundizando en la adoración, pero ahora introduce algo más que instrumentos o expresiones externas: la renovación del corazón. Un cántico nuevo no es simplemente una canción inédita, es la expresión fresca de un corazón que ha visto algo más de la gracia de Dios. La adoración se vuelve vieja cuando el corazón deja de asombrarse, pero cuando la gracia es revelada siempre produce algo nuevo. Un cántico nuevo representa una revelación fresca, una fe renovada, una declaración viva. No se trata de melodías, se trata de encuentro. El versículo dice: cantadle cántico nuevo. En hebreo, cántico nuevo significa literalmente una canción renovada, una expresión que no nace del pasado, sino de lo que Dios está haciendo ahora. Un canto nacido de una revelación reciente. Lo nuevo no está en la música, sino en el espíritu que la produce. Hacedlo bien, dice el versículo. La frase significa hacerlo con excelencia, con claridad, con intención, de manera hermosa. Esto habla de dedicación, no de perfeccionismo. En el lenguaje de fe, hazlo con todo tu corazón. El versículo dice también, tañendo con júbilo. El término júbilo significa grito de victoria, clamor de triunfo, exclamación poderosa. No es música suave, es sonido de fe. Implica celebración intensa, una explosión de gozo, un sonido que declara victoria antes de verla. Algunas verdades espirituales claves en este versículo. La adoración debe fluir de revelación fresca. Fe fresca produce alabanza fresca. La gracia se renueva cada mañana y la adoración también. Lo nuevo de Dios demanda una expresión nueva. Dios no quiere que viva de recuerdos espirituales. La vida de fe vive en lo que Dios está haciendo hoy. El versículo sigue diciendo, hacerlo bien implica excelencia espiritual. No hablo de técnica musical, sino de entrega total del corazón. El júbilo es un sonido profético. El júbilo precede la victoria. En la Biblia, siempre que alguien gritó con júbilo, algo se rompió o algo se abrió. El cántico nuevo atrae la presencia manifiesta de Dios. Un espíritu fresco atrae un mover fresco. Ahora, la gracia lo invita a vivir renovado. Un corazón que ve la bondad de Dios diariamente nunca se estanca. Dios no quiere que repita canciones de un corazón cansado. Él quiere que cante desde un corazón encendido. Un cántico nuevo es el fruto de una gracia recién vista. Cuando usted está consciente de su amor, su adoración se vuelve viva, su interior se despierta, su fe se activa, su espíritu se fortalece, su boca declara victoria. El júbilo no es ruido, es el sonido del espíritu que cree. Algunos versículos bíblicos relacionados. Isaías 42:10. Cantad a Jehová un cántico nuevo. Apocalipsis 5:9. Encontramos el cántico nuevo del Cordero. Salmos 43. Puso en mi boca cántico nuevo. Nehemías 8:10. El gozo de Jehová es vuestra fortaleza. Salmos 98:1. Cantad a Jehová cántico nuevo. Algunos ejemplos bíblicos. Ana cantando un nuevo canto después de su milagro. Primer libro de Samuel, capítulo 2. Un canto nacido de revelación y victoria.
El cántico de Moisés y del Cordero, Apocalipsis 15:3. La adoración que surge de conocer al Redentor. María, la Madre de Jesús, entonando el Magnificat, Lucas capítulo 1. Adoración espontánea nacida de una revelación fresca. Los levitas cantando y proclamando victoria antes de la batalla. Segundo libro de Crónicas 20. La alabanza como un arma. Ahora quiero ayudarlo. Algunos consejos prácticos para aplicar este versículo. Primero, pídale al Señor un cántico nuevo diario. No necesariamente música. Puede ser un pensamiento, una revelación, un agradecimiento. Segundo, haga su adoración con excelencia. Entregue su corazón entero, no solo sus labios. Tercero, permita que el júbilo sea parte de su adoración. El júbilo rompe la opresión, la tristeza y el cansancio espiritual. Cuarto, llene su casa de atmósferas nuevas de adoración. Cambie canciones, palabras, declaraciones, renueve su ambiente. Y quinto, celebre por fe antes de ver el milagro. Su júbilo declara que ya cree. Algunas preguntas para reflexionar. ¿Qué significa para usted ofrecerle a Dios un cántico nuevo en su vida espiritual y diaria? ¿Cómo puede asegurarse de que su alabanza sea con júbilo incluso en momentos de dificultad? ¿Qué cambios internos o del corazón necesita para que su adoración sea auténtica y llena de alegría? Hagamos esta oración. Padre, gracias porque renuevas mi espíritu. Padre, llena mi boca con cánticos nuevos nacidos de tu gracia. Despierta en mí un corazón fresco, sensible y agradecido. Que mi júbilo abra puertas, derribe muros y llene mi vida de fe. Padre, hoy te canto con todo lo que soy, creyendo que tu presencia me rodea, en el nombre poderoso de Jesús. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.